ಬೇಕು ಶೇಖಿ ಬಿ ফুটবল ল'ৰাটোৰ নাম কি আছিলে? অম্বিকাৰ পেমেণ্টটো অনুকৰণ কি ল'ৰা এটা আছে যে তাক দিয়াই দিবা, মইতো আহিলো কাকো পঠাই দেখো
70 for target for Cricket Club, TSK. Boria, Boria. Rasran. Boria. Boria, Boria. भाग गया Good. Yeah.
Agassi Cricket Club won the match by 9 wickets.